Walihada Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, untuk seseorang berlindung daripada penyakit yang amat berbahaya adalah daripada penyakit hasad dan dengki. Wa min syarri hasidin idza. Makanya kalau seseorang itu berada dalam keadaan hasad dan dengki, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada perasaan hasad dengki yang ada dalam ni. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala mengajarkan dalam Al-Quran supaya kita berlindung kepada Allah bila mana ada hasad dan dengki di dalam. Apa itu hasad? Hasad ini adalah tamanni zawalin ni'mah anil ghair, mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang lain, mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang lain. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kenabian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Quraisy mengatakan di dalam Al-Quranul Karim, laula nuzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim. Kenapa kenabian ini tidak diberikan oleh Allah kepada seseorang yang dia hebat dan kuat serta perkasa? Kenapa diberikan kepada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau kenabian diberikan kepada orang yang hebat dan perkasa, baru kami percaya dia adalah nabi. Tapi kepada Nabi Muhammad, dia tak mau percaya. Nak mengatur Allah kepada siapa mesti bagi Nabi. Kalau Allah diatur, yang Tuhan ini siapa? Tuhan nak diatur pula. Bukankah pemikiran orang hasad terlalu songsang sehingga Allah pun akan diatur? Tapi orang hasad tak merasa, justru merasa betul. Lebih teruk daripada itu, daripada mereka kaum musyrikin Quraisy mengatakan di dalam Al-Quran juga, dan ini supaya kita mengambil iktibar bagaimana bahaya hasad dan dengki. Allahumma in kana hadha huwal haq min indika fa'amtir alaina hijaratan minas sama'. Ya Allah, bila mana benar kebenaran ini ada kepada Rasulullah Muhammad, agamanya benar, turunkan hujan batu kepada kami sehingga kami hancur. Bukankah sepatutnya kalau benar, gerakkan hati kami supaya beriman? Tak. Kalaupun tahu kebenaran ada kepada Rasulullah, baik mati tidak mau beriman. Penyakit hasad, apa layaknya itu penyakit untuk dibela di dalam. Sementara menghancurkan kepada diri sendiri, tapi ramai yang tak sedar. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, dia mengatakan orang yang punya hasad dengki ini adalah satu-satunya penyakit yang hukumannya datang dulu sebelum penyakitnya didapat. Hasad ini adalah satu dosa yang hukumannya dirasa dulu oleh orang yang hasad sebelum dia hasad. Apa maksudnya? Orang kalau punya hasad dengki, hatinya itu tak boleh tenang. Selagi tengok orang yang dia hasad tu masih selesa, masih nikmat, masih okey, digeram. Walaupun dia tak boleh buat apa kepada orang yang hasad dengki itu, tapi dirinya sudah terseksa. Sudah dihukum dirinya dengan perasaan hasad dengkinya, walaupun tak boleh melampiaskan ataupun mendatangkan kemudaratan kepada orang yang dia hasad dan dengki. Faham tom? Ada yang pertama. Yang kedua adalah dia telah menolak qada qadarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ketika memberikan si fulan nikmat itu yang tak diberikan kepada si fulan yang lain, sudah ditentukan oleh Allah, si fulan dapat, si fulan tak dapat. Ketika qada qadar itu terjadi, fulan dapat, si fulan tak dapat, yang tak dapat itu mengatakan kenapa si fulan dapat, padahal ketentuan fulan dapat dan fulan tak dapat sudah ditentukan oleh Allah sebelum pemberian itu diberikan. Seakan-akan dia mengatakan Allah tak keliru ke bagi kepada si fulan, tak bagi kepada yang lain. Faham tu? Walihada kata syair mengatakan
Isbir ala mudadil hasudi fa inna sabraka qatiluhu an-naru ta'kulu nafsaha illam tajid ma ta'kulu. Sabar kamu menghadapi orang yang hasad dengki, sebab tak ada penawar kepada orang yang hasad dengki untuk disikapi oleh kita yang dihasad dan dengki oleh orang lain. Isbir ala mudadil hasud, sabar kamu dengan perangnya orang yang hasad dengki. Fa inna sabraka qatiluhu, kesabaran kamu dapat membunuh kepada hasad dengki orang itu yang menyala terus, dia punya perasaan hasad dengki. An-naru ta'kulu nafsaha, api itu akan memakan dirinya kalau tidak ada kayu yang akan dimakan. Hakadha diajarkan di dalam Al-Quranul Karim untuk berlindung kepada Allah daripada bahaya orang yang hasad dan juga mendengki.